Bapak, Ibu, Saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, selamat bertemu kembali bersama kami di channel Palito na Metmet. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam, sesuai dengan waktu tonton, Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Salam kami dari Rura Silindung, Tapanuli Utara. Pada hari Minggu, 21 April 2024, sebanyak 48 orang remaja putra-putri warga Jemaat HKBP Hutabarat Partali Toruan berdiri di hadapan altar Tuhan, menyaksikan iman percayanya di tengah-tengah ratusan jemaat. Acara pelepasan sidi manghatindanghon haporseaon ini adalah lanjutan dari baptisan kudus yang diterimanya ketika masih kecil. Pengakuan iman rasuli menjadi pernyataan keyakinan dasar atau kesaksian umat Kristiani. Pengakuan iman rasuli adalah berkaitan dengan Allah Bapa, Yesus Kristus, Roh Kudus, dan juga tentang gereja, pengampunan dosa, kebangkitan, dan hidup yang kekal. Pada gereja-gereja Kristen Protestan, terkhusus bagi gereja HKBP, hal ini adalah sudah menjadi salah satu bagian pelayanan dan pengajaran gereja. Di gereja HKBP, setiap tahunnya selalu diadakan acara pelepasan sidi bagi remaja putra-putri bagi yang sudah mengikuti belajar katekisasi, marguru malua. Karena hal ini adalah bahagian dari janji yang telah dijanjikan orang tuanya saat membawa putra-putrinya ke dalam baptisan kudus. Gereja HKBP telah menetapkan pengajaran ini selama minimal 10 bulan atau 1 tahun, barulah diadakan acara pelepasan sidi manghatindanghon haporseaon. Molo hata Batak na tumangkas didok ma malua sian pangkangkungion. Saat itu mereka sudah masuk menjadi warga jemaat dewasa. Kategorial dewasa bukan berarti hal usia, tetapi dewasa dalam pengetahuan tentang hidup sebagai seorang Kristen. Mereka sudah satu jamuan dalam perjamuan Allah, nunga gabe dongan sapanganan di harajaon ni Debata. Mereka sudah bertanggung jawab atas perjalanan imannya, sudah mengerti tugas dan tanggung jawab sebagai seorang Kristen. Hal inilah yang sudah dipelajari selama kurang lebih 1 tahun marguru malua. Lihat, mereka ini sebanyak 48 orang remaja putra-putri HKBP Hutabarat Partali Toruan, Resort Hutabarat, Distrik 2 Silindung, pada hari Minggu tanggal 21 April 2024 yang baru lalu. Mereka memakai pakaian putih sebagai simbol sukacita, ketulusan, kekudusan, kemenangan, kemurnian, serta cahaya ilahi dan kebangkitan. Selamat kepada 48 remaja putra-putri HKBP Hutabarat Partali Toruan yang menyaksikan imannya pada hari Minggu tanggal 21 April 2024. Setia sampai mati. Tersurat di 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna, ai i do dipangido Debata sian hamu marhite-hite Kristus Jesus. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na binuruhonmi, ai i do hangoluan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta i dohot Anakna Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu marlaho na tanaja. Jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Monica Reski Okto Simatupang. I ma na tarsurat di Pilippi 3 ayat 14. On do tahe huhalupahon na di pudingku, huheahi angka na di jolo, dompak pandang i do hupuspus. Roha na pantas mangomo parbinotoan, jala pinggol ni halak na pistar manjalahi parbinotoan. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmi. Hata sipaingot ni si Gesti Brilian Aritonang, tarsurat di Matius 5 ayat 16. Naeng songon i ma marsinondang palitomu di jolo ni halak, asa diida angka pambahenanmuna na denggan i, asa dipuji nasida Amamuna na di banua ginjang i. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, Anakna Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai dengani ma hamu maralohon hata na denggan. Jala dipatupa ma hamu patupahon hata na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Pratama Sitohang, tarsurat di Poda 10 ayat 22. Pasupasu ni Jahowa do mambahen mamora, jala ndang mardongan hangaluton dibahen. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Hata sipaingot di si Andika Julian Abadi Siagian. Tarsurat di Jesaya 12 ayat 2. Ida ma, Debata do hatuaonku, Ibana huhaposi, jadi ndang mabiar ahu. Ai Tuhan Jahowa do hagogoonku dohot pujipujianku, dohot manjadi hatuaon di ahu. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, Anakna Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu. Jala dipatupa ma hamu. Amen. Hata sipaingot di si Damayanti Simanullang, tarsurat di Jesaya 46 ayat 4. Sahat ro di hatutuaan sai tongtong do ahu, jala ro di na mubanon sai ahu do mangusung hamu. Ahu do mamparesa na sai laon, ahu do mamompa, ahu do mangabing jala ahu paluahon nuaeng. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Hata sipaingot di si Elisabet Septiana Marbun, di mana tarsurat di Matius 6 ayat 34. Antong, unang ma holsohon hamu ari marsogot, ai sarihonon ni ari marsogot do na ringkot disi. Sai do molo masiporsan hasusahanna be angka ari. Hata sipaingot di si Delfani Elisabet Simanullang, di mana tarsurat di Psalmen 50 ayat 23. Manang ise na mangalehon hamauliateon, i do na pasangap ahu, jala mambahen lapang, asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni Debata. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Hata sipaingot di si Sondang Yudika Hutabarat, di mana tarsurat di Titus 2 ayat 11. Ai nunga tarida asi ni roha ni Debata, sibahen haluaon ni saluhut. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Hata sipaingot di sitorang Kristian Manalu, i ma na tarsurat di Rom 5 ayat 1. Asa dung dipintori hita dalan haporseaon, mardame ma hita dohot Debata marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta i dohot Anakna Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralo na manjalo. Jala dipargogoi ma hamu patupahon hata. Amen. Hata sipaingot di sirian Kristian Oktavian Simatupang, i ma na tarsurat di Epesus 5 ayat 9. Ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, i do parbue ni na sumurung. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Bah. Oh, i do ate. Nian dolo, nomor pagaran ni huria on ma. Pagaran na roham. Olo, olo na. Horas, Inang. Selamat hari Minggu. I do, i do. Na so loso. I do. Nga leleng i. I do. Na hamu angka dongan, on ma angka inanta ruas ni huria HKBP Hutabarat Partali Toruan. Usai ibadah Minggu hari ini, Minggu tanggal 21 April 2024. Hari ini, pada Minggu tanggal 21 April 2024, sebanyak 48 orang remaja putra dan putri menyaksikan iman percayanya di Gereja HKBP Hutabarat Partali Toruan, Resort Hutabarat, Distrik 2, Silindung, Tapanuli Utara. Sebanyak 48 orang remaja putra-putri diterima menjadi satu jamuan dalam jamuan Allah. Gabe sapanganan di harajaon ni Debata. 48 halak torop ni angka naposo baoa, boru, mangkajongjongkon haporseaonna sadari on di Gereja HKBP Hutabarat Partali Toruan.